Lipun channel bu mityeng tabiriba khwai tarabu channel asigi maikeidagi taramna okjari iramdamgi oiba phungawari loinana tonghan furup kanglupki wari masa kayama channel asina miyamda lepa leitana khudol tamjari loinana channel asibu hena mapung phana bagidamakta adom-adom thawjal nijari ngasi su mahok sagumna mayam gidamakta yamna nungairba wari ama puduna lakcheri wari asigi mamingdi aigi nupi hingchabi wari asi aibagi wakhal sagatchargi ijabani masida sijinariba wahai wata pumnamak aibagi wakhalna sagatchaba ngaktani wari asi pathokcharakpa matamda wahai wata soikhilankhiba yaurbasu tabiriba khwai khibikna chauna ngakpigani wari asi kari kamdobagi haibadu mayam punna taminarasi mayamda khudol tamjari aigi nupi hingchabi laikai khul aduda phajabi kauba pakhang sari ama lairammi mahaki chahidi nongma nongmagi asum haujin khibana mayum makai panbegi matamsu hendoraklami mahapu pokpa mama mapana machanupa phajabi damakta nupi ama thijalasi phana hairabasu phajabi na nongmata taramde ngasisu ahal oisalaklaba phajabi mama amadi mapa makhoi anina machanupa phajabi matangda asumna wari sanarami angongna hairi mama nachanupa na khaliba wakhal sibu karino haujik phawba nupi angang thijandana yum panbagi wakhal sulaite nate magi sibu ahal oisilaklaba aikhoi ani sibu laknage haina khaliba jala mapuroiba angaugi wadu tabada tathotna khumlaklami khangdreda mapa nachanupa se karamna ngangnagadagi maman nabadi mayum makai loina pana khrabani macha phawbadane pakhang leisabi loina phana khrabani mamang leikaigi thambaugi machanupado adu phawbada hantak nupi chelakhrabani angau yamna ngakna hanglaklami karino hairiba sibo nattene thambaududi aikhoi ibungona hanbadai mahaki machanupadubu sahi kayamuk suramgani tathona nokphet tongna khumlaklami halli aikhoi phajabina thambauddagi sahi manga mukti halli migidi mamauga phangjakredana aikhoi gi sina haujik phawba nupi thine su khangdreda mapa asi haina angau amadi tathot wari sanaduna leirambadu machanupa phajabi thorakpada chap lepami phajabina mapa mamada yengduna hairei karino paba palem nakhoi anina sanariba warido aigi wa oiramgani ne yum panba haibase phagi yabro nupi thiningi haiduna hekta thiba yabraba ngasi khoidok sawgalakani ko machana adumna haiba aduda angongna asumna hairei khoidok sawgalakadoriba ha kari thok sajaidana khoidok sawgattorinoba nattene haujikpu nasagi chahido kaya sujarageba asuk yamna wakhal tadaba asibu hai mama masibu aikhoi isanu padurane masakse sum mansilaktre ko karino da mapa asibu wanina haijeri sibu phajabi haiphet saurangna makha tana hairaklami nakhoi ani wachoi ngangnadana lehoroko aida chacharage asi haiduna phajabi parap yumdagi thokhirami angongna saungna asumna solhowi wa suk yamna khangdaba macha sidi hai nangdane yumda hanjalakanuko lambida phajabi chatna asumna machinda murum solami nupi thiu hekta hairuraga nupi yumdaga ngaihaktane ne tana leiba ngamdeba natti yum panba haisa phagiraba ngasi aina ne khoidok sawgalaktana ne isingde chongtharaga thawai thajani ko adusu iroiba haitine tawrise
amu iraknadana uthakta kadunane thauri amu yani ko as adusu u kaba haitine tawrise as khangdreda phajabi aihaki laibak se mingda mangai phajari se irai bakti athibi tare base masi gi laibak se asi haiduna phajabi makhutna marai bakta hanjin na thaduna asum machinda murum sonduna lakpana khanghaude makhoigi khul adu lanthorak lami asum makhong aduna thangba maikaida lepa laitana asum chatlami asum lakpana umang ama phauduna laklami mahakna asum lakpa matamda masak matau yamna phajakhrabi laisabi amakhak ising sokluraga halakpadu hek phajabina thengnarure laisabi adugi chenglap tauba khwang aduda sanabun ama yeptuna oigi napada nachom ama chin yamna ingna mong hada lakpadu uruba matamda phajabi laisabi aduda pungaw ngaw khirami phajabi asumna laisabi aduda mamit kuptaba makhai yengjaduna machinda asumna solami is onthoknabu phajakreda masibu kanagi mamom loino koloi minglenbu kari kaurigaba thamoi asina karigino mihulgi khongjel asisu kanna chonglakliba asina kanade hekta kauduna laibak chang yenglage asi khanduna phajabi yamna ikai na laisabi adubu kauduna manakta changsilli nupi aduna phajabida yengduna khumlaklami kari haigi khura haiba mingau adu tabada phajabi khanghaudana sagalamba wakhalga ngaihak aduda loina kaikhirami aduga yamna nungaitana hairaklami karinoda ichan khuraga haidi ibung kogi kau adu sunate hekta khura haine adu ichandi hanasu amukta ukhidri aikhoi khulgi laisa sumandi nupi aduna yamna ingna tapna nungsina khumlaklami ibung hoi nachandi khulasigi laisadi nachade thangnana lairiba asomgi khul machasi dagini ibung nachan thengkhre chacharage asi hairamduna nupi adu mafam adu thadoktuna parap chatkhirami phajabi laisabi aduna chatkhriba maikai adomda mamit kuptaba makhai yengduna lephawi machinda su asumda sonjarami imai asuk ningthi jakhrabi nuja asibu nahan makhaidi thengna debase chahi sina nambo posalaklaba matam asida yahau thengbu khoimu tagadoribra hoida mahak ngairambani khandoklage masi namdana koidaba yadre adugane phajabi aihaki taloisingda athuba matamda chalhalage adu oirabadi hanuba hanubi makhoi anidusu mathwaidi khara nungaijarani asi haine khanjaduna phajabi maithongda momon tawjaduna mahak amuk mayumlomda hankhirami numidangi thenglaba ahing tanglo aduda khul adugi asukpa umang adugi machi amada surung amasu lairi hairiba surung asi khul asida lairiba mioi khunja amatanadi khanglamde surung asida saru sayang kaya thek tuna charami ahal oisilaklabi hingchabi oma machinda su asumna soli lamlaki sa macha khara chaba sinadi ipok thanba hongna deda misa chaningi da asumna kayam kuina khangduna laikhigani aihakti haujik ahalgi matamsu oisinlakle onthokna wana punsi ase lengadawrida asi haiduna amuksu tengthaduna kapcharami thengjilaklaba ahing aduda phajabigi imung aduda makhoi mama mapa amadi phajabi makhoi ahum punna wari sarami angongna hairaklami ipagi bungo
Nahak sibu angau aihangna hek pokjaba isaniko. Mapagi wafam madu tabada phajabina noktuna hairi. Karinoda aikhoi pawa sibu ngauraba jala. Aibu ayokpa machaga oiraba jalaba. Mapa macha adumna ngangnaba aduda tathona marak thatuna saithalai. Hera karinoda sanagadaba warido hek sanadi kanadi matam se thengjilaklabani ko. Aihakne tumningbana yadrabani mitka se pangba ngamsilaktre. Angongna makha tana hairaklami. Tathon ibema tumningladine phamungda kok kakhatuna tumluruso. Ipa ichadang oirasu wase khana horage. Phajabisu maithongna momon tawduna mapagi mateng pangsilaklami. Haigumdana paba palem se yamna wana ure. Pothajarasanu. Adumna mapa machagi matau adu uraga tathot mamit lauthoraklami. Aduga yamna ngakna hanglaklami. Phajabi kaino ngasidi isase wakhal ama lakpagum uida. Mapa nacha sibu laiga ongnaraba jala. Asi haiduna tathona angauda khujina haiphet siklami. Matau aduda angau saurangna hairai. Kaino he masidi. Hoine haigumdana ngasidi isa phajabi se wakhal ama ita tabagumna tawida. Hayu isagi kari apamba leibage hayu ni ipada hekta hayu. Mapagi wafam adu taraga phajabisu ikairap tawna mapa mama anida yengba ngamda mamaidu makhada lukthaduna makha tana hairaklami. Baba palem ngasidi nacha wakhal ama lakpagum tawi. Ngasaido senglo saktam ningthijabi nuja amakhak thengnajarai. Wafam adu tabada angau amadi tathot maithongda haingamdana momon mino ama khanghaudana tawraklami. Aduga matay manaw ani yengnaduna haiphet michi khatnarami. Tathotna hairaklami. Adudagi karidawraba hayu makha tara une. Palem paba nupi adugi koloi minglendi amata khangjaudre. Laifambudi thangnana lairiba khul asidagini hairami. Aisu ahanba hek ubadane wakhalga se tarang amada chatkre. Machanupa phajabigi wafam adu tabada angongna makha taraklami. Yai ipa yai ko. Adudi ibungo hayengmak nupi macha adugine koloi minglen kari kaubage haibado khangdoklo. Aduga athuba matamda isagi imau hairuradabani ko. Ipa wakhal yamna nungaire. Aihak tumba changle ko. Mama nahakti tumningbana mit pangba ngamdre hairambadai. Asi hairamduna angaudi makhoigi karomda tumba changkhirami. Tathosu machanupa phajabibu tumnanaba wa khara hairamlaga mahaksu hakam wa chanduna makhoigi karomda tumba changkhirami. Phajabi mahaki phamung thakta tapna hiptharaklami. Aduga machinda asumna tapna solaklami. Handaki matangsida phajabi aihakne nupi thihaudrabadi amuk hanna nupi phangbagi wasu laite. Mahaki chenglo saktamda onthoknasu ningthijakreda. Phajabi aihaki thamoiga sa irang langi. Matam sa thengjilakle tumlageda. Asi haiduna phajabi wakhalda mawon khanduna wakhal yamna nungaina tumthakhirami. Phajabigi manglanda karigumba khara urami. Makhoigi khul aduda yamna tamthina misi mina thoklami. Yumthong kaya dagi mikap mirau kholna makhoigi khul adu pumnin nilami. Phajabigi apokpa apokpi makhoi anisu taibang pal thadokduna laitre haiduna phajabina thamoi sokna tengtharami. Asumna phajabina thamoi sokna kapchaba adu taibangda mangphaunana makhol thokna kaplaklami.
Ho Paba, ho Palhem, Nakoi Anibu, Nacha Pazavi, I have put Hadok to the Chatlabra. Nachabu Canada Sinarmino. Asi Haiduna, Pazabina, Manglan the Kappa Adu, Taibang the Mangpaunana, Kablak Padu Tabada, Tangnabaka the Tumliba, Palem Pantong Makoi Anisu, Yaulak Pagamapa Chaduna, Makol Adu Tarakpadigi, Yamna Pakatna, Pazabigi Karumda, Paraprap Sensin Narak Lami, Aduga Machanupa, Pazabibu, Temjin Birami, Pazabisu, Wakal Tarak Lami. Pazabina kaptuna palem panthau makhoi anibu chejet konsinjarami angau amadi tathotna machanu pabu wakhal phatha biduna ahing adu haukhirami khul adu da lairiba naha pakhang mayam punduna makhoi gi khulgi oiba chakcha haijanabagi thauram ama pangthokna nabagi damaktani haiduna maduda mayam gi chana naba oina khul adu lanthoklaga lairiba Umang Adomda Satan Balaklammi Mayam Sing Adugi Marakta Yumthong Dagi Naha Amamam Tongarakta Yadavana Pazabisu Mayamgi Marakta Yaurami Umang Aduda Makoi Singna Paktaknana Saithoktuna Makutta Matik Jaba Kulai Kaya Painarami Thang Ten Tana Chingbasu Painarami Umang Aduda Lamlaki Sa Makhal Lairami Khunja Sing Aduna Mahai Hau Tawduna Sa Kayasu Parami Makoina Asum Sa Tanba Lakpada Umang Adugi Saruk Amada Yokshilaklami Mayam Sing Adugi Maraktagi Pazabina Khwaidigi Ahal Haibadu Oirami Ataidi Mahaki Manaunupa Ngakta Oina Taurami Mayam Sing Tanaba Pazabina Asumna Hairaklami Inauksa Mafam Masidi Aikoina Hana Mamang Thakta Amuktasu Yauraktri Aduna Aikoi Karadi Section the Pay Nakut Painariba Kulai Singado Yamna Section the Pino Mayam Sing Adugi Marakta Kara Makaidi Adumak Tawa Isa Sadaba Makoi Kara Yaurami Koklai Kauba Nupa Amana Asumna Hairak Lami Ta Pazabi Kaishu Kiningai Oideda Ta Pazabidumna Kara Section Bio Haidi Ta Pazabidi Aikoi Mayamdagisu Khwaidigi Chahi Hanbanina Pangalsu Khara Mayeng Taramlani Ado Ta Pazabi Nupidi Thiba Yarabaniko Natradi Nanau Aikoina ne Adum Hanjakibada Warong Narusiko Asi Haiduna Mayam Sing Adu Wawa Launa Noknarami Adumna Mayamna Wawa Launa Noknaringai Matam Aduda Khanghaudana Machin Tumlaba Chaitup Amana Khanghaudana Pairaktuna Koklai gi Maraibak Mapa Chap Chana Palami Angang ba Ikeng Kaya Sintaraklami Khudak Aduda Koklai Thawai Manglami Matau Aduda Mafam Aduda Lairamba Mayam Sing Adu Yamna Pakhatnaduna Lau Khonglami Maikai Salai Khangdana Chenabasu Yaurami Matau Aduda Phazabi Yamna Pakhatlami Mahaki Manglanda Ukhiba Sing Adu Taibangda Chap Chana Thorakpa Adudadi Amukke Hena Kirami Mayam Sing Adu Yau Langduna Maikai Kadomdagino Haiduna Asum Thirakpa Matamda Ahal Oiraklabi Hingchabi Amakhak Ngangduna Paithorakpadu Uraklami Ngasidi Nakhoi Pumba Thawai Manglagani do Aihak Misa Chaba Panglagani Ipuk Pena Misa Charagani Kari Matongna Hingchabi Asigi Piram Masidi Imana Pokpadagi Amukta Phabu Ukhidri Ipa Ibusingna Wari Linabado Tasingna Maki Hingchabi Asa Laibo Oire Mayam Kutta Pariba Kulai Sing Aduna Hingchabi Asigi Matakta Landarase Madu Natrabade Aikoi
ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯤꯗꯨꯅ ꯃꯥꯏ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯨꯅ ꯌꯥꯏꯕꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯥꯡꯗꯨꯅ ꯇꯣꯛꯂꯒꯅꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯑꯁꯦ ꯌꯥꯏꯕꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯂꯧꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯑꯉꯝꯕ ꯊꯧꯅꯥ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ ꯌꯥꯏꯕꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯂꯧꯔꯁꯦ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯑꯁꯦ ꯌꯥꯏꯕꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯂꯧꯔꯁꯦ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯍꯟꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯀꯔꯤꯗꯧꯕ ꯉꯝꯖꯒꯗꯧꯔꯤ ꯉꯔꯥꯡꯒꯤ ꯉꯈꯥ ꯅꯈꯣꯏꯅꯁꯨ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯑꯣꯃꯥ ꯑꯩꯍꯥꯛꯀꯤ itik ithau na khangjadaba sari ya nakhoi pumba amatta lemna tharoi hingchabi oma ai hak ichinjak loi no oithok lage do masi hingchabi se phana ahal oijarabasu matik mathongna di handene se hai hingchabi asi yaibi thawai laurase asumna khunja sing aduna chokthaba naidana hingchabi omagi mathakta landarakpana khunja kayamasu yaibi thawai mangba amadi asok apan kayama taurammi hingchabi omasu khunja sing aduga asum mayok narakpa matamda masadu yamna choktharaklammi asumna hanba laitana lanthengnarakpana hojikti uchinna chinna hingchabi omagi yaibi thawai laurammi khunja sing yamna harau narami adubu amuksu khantarakpa mikuptadi makhoi yamna kapnarammi khunja makhoi kuntramuk lakpa aduda mioi taramukti asok apan nanglammi aduga mioi ahumdi yaibi thawai manglammi asumna asokpasing aduga thawai yaudraba makhoi ahumduga punna thawai yaudraba hingchabi adusu makhoigi khulda puraklammi phajabisu khara adum masadu soklammi khunja mayam changduna laibak thiba thodok aduda laikhidaba sing adugi imungda awabada saruk yarammi thawai yaudraba sing adu lairol chalammi hingchabi aduna lairamba umang aduda khunja sing kanagumba amatta changba kinakhirami maram aduna kanagumba amatta nasu changlamde asumna matam asum haukhirami mamang thakta thengnakhibi chenglok saktam ningthijabi nuja adugi koloi minglen lembi haina korami yamna thajadana haujikti lembiga phajabiga thamoigi oiba wa phongdoknaduna nungsinaba hauraklammi asumna khulgi ahal laman sing singnaduna phajabi amadi lembi makhoi anibu yumbanbigi lambida khong thangjinlaklammi phajabi asuk kuina nupi thiu yaraktaba adu asuk phajakhrabi nuja amabu mahaki taloi oijaba phangjaba matamda asukki matik chauthokjarami amadi angau amasung tathosu mamau phajabi ama phangjare khaluba matamda khunja singi mamangda mamai oijarami nongmagi numit amada phajabina sana kaitheldagi lemlai nga achauba amakhak lairaktuna mahaki taloi lenbida pirami taribra se lemlai nga se hauna amukta chathoksi kuire mahauga kauksilakle ningthi jana thonglamu aihakne aswai phauda thoklukhige hoi hoi ado kuidi kubiraklaganuko asi haiduna lembina ingna tapna paukhumjaraktuna phajabina piramba nga adu loksilami phajabi yachanglapugi matam adwaida makhoigi khulda asum koithoraklami asum lakpa matamda mioi kharana ngangnaba taraklami nupa amana hai aihaki yenba achoba ama leibadu mathabak tu sigaiduna ne siraga leiramni ne atopa nupi amana amuk makha taraklami aikhoigi tawa hui adusuni mabuktu hodrong hona thawai yaudana leirami asumna tamthiraba sa nga chakhibagi wari kayama mayam singna ngangnaribadu phajabina taraklami pausing adu taruba matamda phajabi masadu ihai hainaramdi madudagi mahak mayumda halaklami mahaki taloi butanaba hanglaklami tabra paba palem hoidi sak ising chanakrabra hoi chakre ngasidi ngantana potharage haiduna loine tumna himnakhre
ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯐꯖꯕꯤ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠꯇꯤ ꯉꯛꯆꯥꯅꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯆꯤꯟꯗꯁꯨ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯁꯨ ꯉꯟꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯑꯣ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯄꯥꯕꯒ ꯄꯂꯦꯝꯒꯗꯣ ꯋꯥꯔꯝꯂꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯀꯗꯥꯏ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯔꯒꯦ ꯑꯗꯣ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯅꯍꯥꯛꯇꯤ ꯆꯥꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯆꯥꯖꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯇꯥꯃꯣꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯆꯥꯕꯤꯔꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯍꯥꯛꯇꯤ ꯀꯣꯟꯅ ꯇꯞꯅ ꯆꯥꯔꯒꯦ ꯑꯣ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯂꯦꯝꯕꯤꯅ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯐꯖꯕꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯃꯁꯥ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯅ ꯍꯥꯝꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯅ ꯁꯦꯝꯂꯕ ꯃꯊꯦꯜ ꯂꯨꯀꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯕ ꯊꯛꯄ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯍꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤꯁꯤꯕꯨ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤꯖꯥꯠꯅꯣ ꯏꯃꯥꯅ ꯄꯣꯛꯄꯗꯒꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯍꯥꯎꯅꯗꯤ ꯆꯥꯖꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯍꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯍꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯒꯅꯨꯗ ꯂꯦꯝꯂꯩ ꯉꯥ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤꯅꯦ ꯍꯥꯎꯔꯤꯕꯗꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯐꯖꯕꯤꯅ ꯍꯥꯎꯅ ꯆꯥꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯈꯔꯅ ꯉꯥꯡꯅꯍꯧꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯐꯖꯕꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯀꯣꯡꯗ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯁꯪꯁꯪꯅꯅ ꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯎꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯊꯦꯜ ꯂꯨꯀꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯍꯩꯅꯗꯕ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯍꯜꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯐꯖꯕꯤ ꯆꯥꯛꯀ ꯂꯣꯏꯅ ꯑꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯕꯨꯛ ꯊꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅꯗꯤ ꯆꯥꯁꯤꯜꯂꯨꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ 10 ꯃꯊꯦꯜ ꯂꯨꯀꯣꯏ ꯆꯥꯕ ꯊꯛꯄ ꯂꯣꯏꯅꯔꯗꯨꯅ ꯇꯨꯝꯅ ꯍꯤꯞꯅꯕ ꯆꯪꯂꯝꯃꯤ ꯊꯦꯡꯂꯕ ꯑꯍꯤꯡ ꯇꯥꯡꯂꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯖꯕꯤꯅ ꯌꯥꯎꯋꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯇꯨꯝꯂꯤꯕꯤ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯃꯨꯛ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕꯖꯥꯠꯅꯣ ꯃꯄꯥꯜ ꯊꯣꯛꯄ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯍꯧꯔꯝꯒꯅꯤꯗ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯐꯖꯕꯤ ꯇꯞꯅ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯂꯦꯝꯕꯤꯕꯨ ꯊꯤꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯂꯣꯝꯗꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ ꯃꯄꯥꯜꯂꯣꯝꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯌꯦꯡꯂꯨꯔꯒꯦ ꯑꯁꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯜꯂꯣꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯣꯡ ꯍꯥꯝꯐꯝ ꯑꯗꯣꯝꯗꯁꯨ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ ꯃꯅꯤꯡ ꯃꯌꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗꯁꯨ ꯂꯩꯕ ꯎꯔꯝꯗꯦ ꯐꯖꯕꯤꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯀꯣꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯐꯨ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯃꯥꯟꯕ ꯑꯃ ꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯐꯖꯕꯤ ꯀꯤꯔꯁꯨ ꯀꯤꯅ ꯂꯐꯨ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯊꯦꯡꯂꯕ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯅ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯂꯐꯨ ꯃꯈꯣꯡꯁꯤꯗꯕꯨ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯥꯂꯣꯏ ꯂꯦꯝꯕꯤꯗꯨ ꯁꯥ ꯉꯥꯒꯤ ꯃꯕꯨꯛ ꯃꯔꯤꯜ ꯀꯌꯥꯁꯤꯡ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯈꯣꯠꯇꯨꯅ ꯆꯥꯔꯝꯃꯤ ꯐꯖꯕꯤꯅ ꯂꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯔꯦꯡꯕꯥꯟꯗ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯦꯡꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯃꯆꯤꯟꯗ इहिंग नाहिंग कोतै नातै तैदुना फजबीदा येंखलक्लमी करीनो लेंबी नहाकना तौरिबदुबु करीनो लेंबीगी ओइरमलिबा मतौ अदुदा फजबी यामना पाखतलमी मतुंग हंदुना लाउदुना असुमना चेलक्लमी इमा हिंगचाबी आई हाकी नुपी हिंगचाबी असी हाइदुना महाक युमलोमदा चेंसिलक्लमी अदुगा महाकी पलेम पंथौ अनिबु तानबा कौरम्मी अदुबु तामलक्त्रबा अदुददी फजबिसु यामना पाखतना पलेम पंथौ अनिगी कारोमदा चंगसिंदुना येंगलुबा मतमदसु लैरमद्रे फजबी महाकना खुंजा सिंग तानबा लाउरम्मी खुंजा पुंबा ताबियो आइगी नुपी हिंगचाबी चंगले मयाम ताब्रो आइगी नुपी हिंगचाबी ओले असी हाइदुना कन्ना कन्ना लाउबदगी मयाम सिंग तानरदुना खुंजा सिंग महै चेंथोंगनरक्तुना फजबीदा हंगलम्मी फजबीना थेंगनरक्पसिंग अदु मयामदु वारी तमदुना खंगलम्मी मदुदगी मयाम चंगदुना लेंबीबु फानरम्मी तसेंगना लेंबी अदु हिंगचाबी अमखक ओइरुबना मयाम सिंग अदुगा अकन्म मोंगदा लांथेंगनरम्मी लफु मखोंग अदोमदा फजबीगी पलेम पंथौ मखोय अनिसु थवाय यावदना लैरंबा अदु थेंगनरम्मी पुमनमक्सिंग असि लेंबीना थोहनबा ngakta oirammi khunjasing asigi mathakta mahaki hingchabi mama omabu yaibi thawai lawkhibagi damakta
Machanupi hingchabi simna lembigi saklon lauduna phajabigi taloi-singda chankhiba oirammi. Khunja-sing mayam changduna lembigi saklon lauribi hingchabi simbu pharammi. Amadi maralgi matik chaba oina phajabi makhutmakna yabi thawai laurammi. Aigi nupi hingchabi nahakna miyoibagi saklon lauduna aihakpu khudum channaba hotnaramba. Haujikti nahaki aroiba mikup haibado oirabani. Nahakna aihaki ipa imabu yabi thawai laukhibagidamakta thangchang asina lurel kaklabani. Ya hai ya matang asida ngasigi phunga wari asi loisinjare. Matung tarakpadasu hena nungai nungaraba wari kayama mayamgidamakta lepa leitana purakpa ngambo oijagi. Mayam pumnamakpu channel asigi maikaidagi hanna hanna thagatpa phongdokchari.